Parang susubsob ha. Oh, maglalaro po habang isa-isa lang ang laro. Daddy, sabi niyo. Galing oh. Galing ah. Akyat dyan. Slide. Tapang ah. Lakas oh. Lakas oh. Ay, mali anak. Lakas, oh. Sit down muna. Sit down. 1, 2, 3. 3. Uy! Sarap! Grabe oh. Grabe oh. Grabe talaga. Balinin mo sa Ate Selena. Jump, jump. Pew, pew, pew. Daddy, ako. Slide ka here. Ay, crawl. Ay, baby. Ay. Lena. Ito, pakroll natin siya doon. Crawl ka dyan. Pasok. Go inside. Go inside. Ay, ayaw. Jump. Ay, jump. Jump. Parang kailangan natin siya bilihan ng ganyan ah. Ball. Wow. Akin kuha ako. Ay, ate. Magayahin ganyan. Ayun na. Huwag ganun, ate. Ayan siya. Abot. Grabe oh. Dito ka. Hello. Dati si Mami, may ginagawa sa amin. Nagsaslide ako habang humihiga. Sabi, sinaslide niya ako, tinutulog niya. Sit down. 1, 2, 2. 3. Okay, wala. Go inside. More slide. Sabi. Go inside, baby. Go inside. Crawl. One, two, three. Jump. Taas. Ang laki ng hakbang. Balik na natin. Ayos. Dito banda, ayan. Kasi Ay, yan. Lagaya pa doon. Crawl. Yun. Crawl. Alam mo naman talaga, kaya yung sarili na. Di ba dito? Teka lang. Takbo dito. 1, 2, 3. Ay ba, magayahin ganyan dyan. Huwag dyan. Sige, Dun. ano siya? Sige. Anong gagawin niya? Anong gagawin niya? Gagayahin talaga ni Aki. Careful ha. Oh. Talaga. Diba kita? One. May ate. 1, 2, 3. 2, Slide! Yay! Punta sa harap. Dito ka lang, Yung oh. laman, no? Dito ka lang, oh. Grabe. Oo, daddy ako. Sit down. 1, 3. Crawl dito, inside. Crawl inside. Come. Come inside. Oh no! Nahuli ang aso! Talaga. Sit down muna. Sit down first. 1,
2, 3. Yay! Okay na. Wait. May talas? Meron? One. Okay, slice to. Wait. Wait, grabe oh. Jump oh. Jump. Jump. Jump, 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 jump. Go. Ay, grabe. Slide, slide, slide. 1, 1, 2, 3, 3. go! Go! So, pumasok. Ah. No. Wow! Oy, mami, dulas. Ah, bumaba. So, yun. Dito ka umakit. Jump, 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 jump. Baliktad. Dito umakyat sa Jump, jump, jump. Ya, tigidig, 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 tigidig. One, two, three. Alam na mag-isa eh. One more, one more. Ay, ako dyan. Ay, natingin pa sa likod. Ang galing. Okay, one, two, three. Go!